Está guapo. Está muy guapo este paseo. Coronel, señor, esta vía no podrá con la Aurora. Tomen la ruta principal. Cambio. Ya veo. Esta necesita reparaciones y eso nos retrasará. Uy, Sea como sea, por la el plan pasa. sigue en marcha. Nos reuniremos en la presa. ¿Cómo está la cosa por allí? Cambio. La situación general es simplemente fantástica, coronel, señor. A Ana le encantará esto. Cambio. Efectivamente.